Yabantu asihlalani phansi ke sanhlalani phansi yeni nani namhlanje besisebhofolo buyakwazi emagezeni ungena ku ad hoc committee ngoxamo ungene kwimadlanga commission ngoxamo oxamo bebephaqulana bandase namhlanje andiyazi into besikuyo andiyazi noba maniqale ngaphi andiyazi noba maniqale ngaphi nyani but ke kuzafuneka siqale samo and sizawuqala apha sizawuqala ekutheni wena uzawulike uzawukhomenta uzawusharisha uzawfollowisha because if anditsho aniyenzi you understand so ndizanilinda ke ndinilindile kaloku ndinilindile mgqibeli ke mamelani ke bantasi into yenzekayo uBrown mos umde yaba wangena ke kumadlanga commission umphofu unxibe isuti echeke bhanya bantasi kwa ishirt yakhe bhanya ulelo bhayi yava nyani yangena lanto inxibela suthi ngathi ityali yahlala abo hayi ke nyani wafunga ke uBrown Mokgotsi ba yena onguBrown Mokgotsi kwathini aba uthe esazi introducer wandithi check crowd wathi wena ungulo wena wathi ndisisaphuselane wena Mindi ndathi ke make prove me wrong ndixelele ungubani so that ndingathi usisaphuselane wathi okay hlala phansi that say that's Brown uthi uBrown bandase into nokubana yena ngo-1993 warecruitwa kumkhondo wesizwe yava as informant so kulonto ke ngoba irecruitwa as informant during apartheid niyayazi mosilawe guys noba niyazi kuzafuneka nibe ngathi niyayazi ni-imaginish you understand so ke lahamba ixesha ke ngoku necareer yakhe yakhula caba after informant ke ngoku uye ube yi-agent yabo ube yi-contact agent so ukuthi ekhuleni kwecareer yakhe wayi-contact agent yava so uthi ke ngoku during covid or after covid ngela xesha le-PPE tender bantase kudlalwa ngemali imali idlalwa abantwana apha eSouth Africa ngela xesha uthi ke na ke warecruitwa nguGeneral Mfazi ngela xesha uGeneral Mfazi waya kuye wathi hayi man ngenxa yecareer yakho yobumpimpi hayi mandifuna impimpi enkulu so ke ngoku kuzafuneka into nokubana ndikurecruite ndikunikeze ihandler so that ihandler ikuhandlishe but mna ndifuna impimpi because into eyenzekayo kule nto yezithenda nalento yenzeka crime intelligence inkulu kakhulu because crime intelligence aba kutyiwa imali ngendlela engacaciyo at that time ke bantase crime intelligence I think uGeneral Khumalo was already there I'm not sure yava so but crime intelligence ile ka General Khumalo into efika niyazile leyo uthi nyani uMokgotsi uthi hayi nyani ndathi dyurukudu immediately ndangena emsebenzini uthi umfazi ke ngokwathi hayi umzamnikeza ihandler wathi ke na ke uBrown ba no ndinayo kaloku ihandler yam back from apartheid so uzafuneka ke ngoku ndisebenzise la handler so kwathiwa ukubantwana ndimlibele wethu igama lalaphuti but wethu ayibaleka warrant officer thixo but siyeke mamelani ke so kwathiwa uzawunikwa ihandler entsha wathi ke nake ndinayo ihandler lo warrant officer then ke ngoku kwathiwa okay warrant officer is still going to be your handler but nam ndiza kunika i-co-handler so that le co-handler yazi better noko kuno warrant officer so that bazosebenzisana so uthi ke nake uBrown ngokwe-hierarchy ke ngoku yecareer yakhe yena ebereporta kubantu ihandler yakhe then i-co-handler yona bebesebenzisana nje xa kukho loo nto okanye loo task efuneka yenzile but ii-task zakhe bezinikwa ngubani ngu-warrant officer okay sharp so ke ngoku uthi uBrown kwaphandwa ke ngoku uthi ubinguye kobephanda ehamba izinto ze-ANC ephanda izinto zezithenda kwathini kuloo nto yakhe yophanda kwafumaniseka uba there is a time apho funeka khona aphande uGeneral Mkhwanazi ndathi hayi wena uthetha ngonkwali yenkosi wathi ndithetha kanye ngayo loo nkwali yenkosi wakho uthi into nokubana ke wathi xa ephanda uGeneral Mkhwanazi wamphanda wafumaniseka yo uGeneral Mkhwanazi utrainwe eAmerica uGeneral Mkhwanazi njengoba ezenza ngathi hayi yena udedicated kwi-SAPS oyena muntu amsebenzelayo CIA ngathi hayi wena Brown hayi wena Breezy wathi uBreezy CIA inguye nenkosi le yakwaZulu uMisozulu ne nguMisozulu engathi nguMisozulu inkosi yela kwaZulu bobabini kwelaqala
lala tata unenolezi orange. That na uthi nangoku wathi hayi Mendi andikagqibi ndisuke mike hayibo usaza nenye wathi unganibuzi nje ba uKat Matlala lona ithini into yakhe. Uthi ke ngoku uKat Matlala yena wa-introducewa kuKat Matlala as so waxelela ihandler yakhe ba kuzafuneka kukho into zethenda ezingaqondakaliyo, so kuzafuneka uzenze close noKat Matlala so that sizoqonda ezinto zethenda. You understand? Hayi fine. Uthi nyani wasendela inamba uyisendelwa ngulo. Niyambona mos sipeya wamsendela inamba kyurukudu nanso ke inamba kaKat kwathini hayi nyani. Uthi naye ke ngoku waphanda uKat uthe kuphandeni kwakhe uKat there was a time uKat was going to Durban. Obviously bayathetha ke ngoku noKat wathi uKat hayi andizubakho for a meeting or whatever the case is, I'm flying down to Durban. Uthi ke na ke umrhotsi ngalamini kanye athi yena uthi not ngalamini uthi ngala xesha kanye athi yena he's flying to Durban, mna ndenza sure uba I'm driving to Durban and ndizawufika phaya day before yena, so ngale before alamina flya ngayo uKat to Durban. Uthi nyani wafika eDurban tyurukudu qala kufika umrhotsi mosikakafika uKat tyurukudu umrhotsi uyafika eDurban. Uthi xa efika umrhotsi eDurban nyani uKat umrhotsi wafowunela umuntu e-airport bandicela xa kufika uKat apho undixelele. Yava xa Uber driver. So i-Uber driver ke uthi bantase xa besebenza ne-Uber drivers uye ayibuze u-Uber driver bawenza malini ngelanga. Umuntu athi hayi ndenze 2.5 umrhotsi akhuphe 2.5 ayinike u-Uber driver acheck i-cost ba uKat uphi ngoku. Nyani uKat wohlika nonkosikazi wakhe bahamba babangena eDurban. Uthi ke nakumrhotsi umsebenzi wami mna pha kwafuneka ndiyofind out into nokubana who is Kat going to see eThekwini, because uKat uthe uya eThekwini to go see umuntu ozamsolvela zonke iingxaki zakhe. Yava? So uthi umrhotsi mna ndandifuna ubona lo muntu uzicaba yena uzawusolva zonke iingxaki. Uthi uKat wathatha imoto nyani from eDurban ke ngoku from eMhlanga wahamba ke ngoku kuthiwa caba ukanti uya endlini kaGeneral Mkhwanazi. Mamelani bantasi, caba uKat uya endlini kaGeneral Mkhwanazi. Mkhwanazi thekazinto ke ngoKat yena kanti uya endlini kaGeneral Mkhwanazi badibana and all of that happened. Uthi umrhotsi mna ke ngoku Mendi ngalamini andibonanga bana uKat udibene nabani pha phike ngoku eDurban pha kwaMkhwanazi. Ubonile ba uye pha but akayazi ba ufika wadibana nabani pha. Hayi fine ingabi namsebenzi. Uthi umrhotsi ke ngoku uzokothuswa i-phone call ke ngoku kaNomkhithi. Yava? Phone call kaNomkhithi ingena ku-Brown, uBrown sebanjiwe. I-phone call ingena kuBrown uNomkhithi sebanjiwe. Yava? uNomkhithi musubanjwe ngoMay and then uMkhwanazi wenza i-conference ngoJuly. So ke ngoku i-call ke ngoku after i-conference. Yava? Uthi ke nakuNomkhithi ndimazi andiyazi lento endiyenza ngumkhwanazi kwathini iwesi bendimnika imali ngalamini ndithi kuwe bana ndiyeDurban bendiyonika lo muntu lo imali, so andiyazi ngoku lento ayenzayo ba kuthena zawuthetha kanje ngathi kwathini andothuka ndithi hayibo umkhwanazi sesikofumana imali ngoku kulo mntana kuNomkhithi. Ninana kutsho mna nina nizawuciba kutsho mna and akutsho mna kutsho uBrown. Uthi uNomkhithi ukhuphe izikhuntyu wazinika uMkhwanazi. Akapheleli apho uBrown uthi there is imafia. Uthi there's something called the police mafia. Uthi le big five sixelelwa ngayo exist no exister. Kukho into ekuthiwa ipolice mafia. Yava? Uthi ipolice mafia lena Mendi asoze uyibone xa isiza. Uzayibona seyilapha. Police mafia ke yoyo Masemula, eyoCele, eyoMkhwanazi nayo yonke lapha iKTT bantase iyani kuba2 sigqibezele lento yemafia. Yebantase hlalani phansi ke sanhlalani phansi. Nindibona ndizifoshe kanje ndilinde nina kaloku baniye nenze laa nto nilike nithini. Nindibona ndizifoshe sonje ndinilindini. Yabantase mamelani ke singene kule nto yemafia. So uthi ke ngoku uBrown urhotsi into nokubana oMkhwanazi oCele oKhumalo
Masemula, PKTT yonke bonke bebebelonga to le mafia. Yava kuthiwa ke ngoku i-MO yale mafia bandase, le mafia into eyenzayo iyele ntoza ithi xa usithi uyafika wena uyi-business usathi ndi-small business, kuthiwe uthi ndi-own B, kuthiwe ndine-B, ziithenda ezo bandase uzinikwa yile mafia. Kuthiwa le mafia ibikuxina ngethenda ikume apha. Kutsho uBrown bandasa kutsho mna. Kuthiwa imafia ibikuxina ngethenda, gquba kwayo ukuxina ngethenda bandase ithi ifuna la makhwenkwe ke ngoku. Ifuna la makhwenkwe kuthiwa for ithenda le yafunyanwa nguNomkhithi yaseSEPS, kuthiwa ulo mntana uMasemula, which is the National Commissioner, wafumana i-5 million ethi yena engaxoxisiyo. Kuthiwa phofu wayefuna i-25 million, wafumana i-5 million kulo 25. Ingathi ke ngoku uminister at the time, which is uGeneral Teketayo, kuthiwa uTeketayo yena wayefuna i-10 million, wanikwa 2. And understand ke why uminister ezafuna imali encinci kune-commissioner. I don't get it. Phofu ayenza isensi kwakuBrown. Eyithetha nje nayo uyayiva, ayenza sense. I understand. So ke ngoku kuthiwa uMkhwanazi ke ngoku eyakhe yile yasiwa ke ngoku eKZN, isiwa ngubani? Isiwa nguMatlala. So uMkhwanazi ke ngoku kuthiwa yi-MO yala mafia yakhe ke ngoku leyo yoba bafuna la makhwenkwe, ugqiba kwakho ufuna la makhwenkwe, kuthiwa hayi baku-intimidate unca. Baku-intimidate uphambane because bathumela la madoda eBaraclava ba-adile ngawo. Yava kuthiwa igudi kakhulu ke la crew ukumisleader. Yeah, understand? Kuthiwa igudi kakhulu apha ekumisleadeni, kuthiwa nangoku isimisleade sonke. Yebandasa kutsho mna, ingxaki enizawuthi kutsho mna and kutsho uBrown Mokgotsi. Uthi uBrown Mokgotsi la crew isimisleade sonke ude wacela umzuzu ku-commissioners, wathi commissioners ndicela umzuzu because le into ndifuna uyicacisa. Wathi baniyayazi la nto kuthiwa kumislead abantu, yilaa nto eyenziwa nguMkhwanazi necrew yakhe. Ndathi ke maki yawathu ngoku ithini imali yezithenda? Wathi kaloku bayacollector behleli nje. Wangena ke ngoku nakule nto yoba ndakhe ndenza ividiyo ke apha bandase, ndathi kuni into nokubana uCat, ndenza ividiyo ngoCat ndixelela uba uVusumuzi Cat Matlala ngubani. Ndaveza into yokubana eMamelodi kwakho i-crew eyayidila kakhulu nge-heists, kuthiwa iBoko Haram. Lo crew leyo yayiterrorize iMamelodi yonke bandase. Kuthiwa lo crew leyo bandase yayisaziwa zii-business owners. Yabona laa nto ye-protection fee, kuthiwa hayi yayibheki ke ngelaa xesha leBoko Haram. Kuthiwa yayisaziwa zii-business owners zasemamelodi bathixo. Kuthiwa kothi ii-members zeBoko Haram zazisaziwa ngabahlali. Abahlali babeswaya endleleni xa uthi gqi ii-members zeBoko Haram, and those people were known bana zii-criminals. Babengabanjiswa okanye abantu babeshoyika ukubabambisa okanye amapolisa ayecima iicases zabo, we do not know. But bakhe wena wangathi umention igama le-member yeBoko Haram ububaswa same time kuphele ngawo. So then there was a time where there was someone obulala ii-members zeBoko Haram one by one bandase. Ababase. Kuthiwa wababasa in a very short period of time. Wababasa kwaphela ngabo. And then iruma eyayaba khona ke bandase yayiyobana kulwelwa i-drugs. Yava kwa yayiyoba kulwelwa i-drugs ne-territory yobana ii-members zeBoko Haram belong to a certain cartel, and then lo belong to a certain cartel. Abanye ke ngoku abahlali ke ngoku bathi abahlali no, even if kulwela i-drugs basincedile bakhuphe iBoko Haram because iBoko Haram bisiterrorize sonke. Kulapho ke ngoku kwathiwa lo mntu ubulele iBoko Haram nguJohn Wick, because niyayazi mos le nto kaJohn Wick yoba abulale i-drug dealers and what not, la movie kwathiwa ke ngoku nguJohn Wick. So ke ngoku zavakala ii-rumors zoba uJohn Wick lo nguVusi Cat Nomkhithi Matlala. Ndandixelela loo nto kule class
nathi nina hayi Mendi ayingoNomkhithi ukhona omnye uVusi nathi nguVusi bani na nathi nina nguVusi Khekhe ukhona oVusi Khekhe ayingoVusi Khekhe Matlala kwathini apha mangam ngoba nanku Brown ngoku uyandinqinela uthi Mendi uziqonda uteketayo limnenemene elibhilonga kwimafia yamapolisa uye phaa kwi-ad hoc committee wathi yena uVusi Muziket Matlala umazi ngo-2024 ebephosisa uteketayo because uVusi Muziket Matlala umazi around 2018 apho ebenguJohn Wick khona. Uthi there was a whole presentation eyenziwayo in front of General Teketayo. Lo presentation isitsho bana uVusi Ket Nomkhithi imember yelento so nguJohn Wick yava. And kangokuba ndase if uyasearchisa zange confirm nento kaJohn Wick, but if uyakwazi uphanda njengam uva abantu bathini umamela ndiyamamela mos mna ke umamela uzayiva bayayi nguye nyani uNomkhithi ngela xesha kaloku uNomkhithi ngingathi ngowase Alex Bandase and uNomkhithi ingathi uqale ngecrime eziviolent kakhulu wenyuka njengoba ezodila nezicrime adila nazo ngoku so unecareer ende uNomkhithi but ndayibalisa kula video so usithatha wasibeka apho ke ngoku Brown esixelela ngalonto yoba uNomkhithi no minister yodala besazana. It's just that at the time the minister was the Minister of Police, uNomkhithi was a hardcore criminal. You understand? Mamelani ke bandase akayekanga uBrown because uBrown ingxaki yakhe yilento kaMkhwanazi. Uthi uBrown ke ngoku ngela xesha nge6 ke ngoku zika July weva bamahemhem baya kuzokwenza press conference waqonda ke nako uBreezy into lokubana okay surely if kwenziwa i-call press conference uMkhwanazi lo uzoresign because oko kaloku uBreezy emane sendela uMkhwanazi messages esithi uyaphandwa yava kanti lonke ixesha no General Khumalo uyaphandwa kwaphela kubanjwa bani uGeneral Khumalo so wacaphuka ke ngoku uMkhwanazi wakhupha la anger neyayazi anger kaMkhwanazi yayazi engakamkhwanazi le yayixela nguGeneral Squabba apha ava esithi waye angry uGeneral Mkhwanazi. I think eyona nto yayimenza angry uGeneral Mkhwanazi mhlawumbe wayecinga naye uzaba next so uthi ke ngoku uBreezy mna ndanqomba menda uzawuresign uyibiza la conference kuba ezawuresign kanti nothi kwinkali yenkosi yathi inkali yenkosi kuresign abani mna resign mnindoda ndiqonda ngqo kuthi uMkhwanazi apha kuthi wathi indoda ndiqonda ngqo andizoresigna mabadile nam mabaze kum straight so ke bandase silapha ke ngoku lo mntana uMkhotsi utestifyile namhlanje uzawubuya ke ngoku ngomso ngapha ibingumeridians bingaske ndikhale. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Indeed, the aunt is reacting to what Brown Mokhotsi said yesterday lapana kuMadlanga Commission. He was there yesterday nanamhle yabuyela for the second time and people are really not impressed by what he said. Brown Mokhotsi, people feel ukuthi he was just lying too much ke sana yabona lo muntu otembela mgodi yaphinza tefake yena that was Brown Mokhotsi. But anyway stova ukuthi namhla ukhuluma uthini kuyoba ngcono or kuyoba worse. Please do comment what you think below down on the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.